Nüüd on meil jäänud ära kuulata meil üks ettekanne ja võib-olla taustaks kõigepealt ma palun siis härra vandeadvokaati Risto Aguri meil lavale. Ja miks me palusime õigusliku vaatenurka ühele teemale, nimelt teismeliste abortide vanemliku, kuidas ta siis nüüd on, aidake mind, nõusolekust. Et doktor Kai Haldre sai esitada meditsiinilise vaatenurga ja väga palju on see ühiskonnas siiski tekitanud diskussiooni. Ja nii nagu me peame mõistma teismelisi, me peame mõistma nende peresid samamoodi ja me peame mõistma ka erinevaid arvamusi. Et nii, härra Risto Agur, palun. Aitäh. Tervist, nimi on Risto Agur ja tõepoolest ma üritan siis õigusliku vaatenurka tuua selle teema sisse, mis puudutab alaealiste aborti. See teema käsitlus isenesest kasvas välja mõnevõra, või noh, nii-öelda esialgu tõusetus mõnevõra laiemana, sest ma saan aru, et tegemist praegu on laste ja arstide blokiga ja küsimus tõusetus, et mis osas peaks üldse vanemaid kaasama alaealistele osutatavate tervishoiuteenuste puhul. Ja kuivõrd viimasel ajal on tõesti hästi palju meedias tähelepanu leidnud see abordi teema, siis ma arvan, et see on piisavalt oluline nii-öelda läheneda sellele teemale, selle konkreetse teema seisukohast. See teema meedias kindlasti sai väga ühekülgset tähelepanu ja terve selle seaduse menetlemise käigus sai üpris ühekülgset tähelepanu võib-olla kaldu günekoloogide seisukohast vaadates, aga mina väidan, et see on samavõrd moraalne ja õiguslik kui meditsiiniline küsimus. Ja ma üritangi võib-olla selle ettekande käigus natukene seda moraali õigusliku perspektiivi sisse tuua. Kõigepealt vaatame siis lühidalt, mis täpselt selle raseduse katkestamise ja steriliseerimise seadusega seoses muutus. Puudutame mõndasid olulisi teemasid, mis minu hinnangul on jäänud katmata selle seaduse menetlemise ja ka sisu poolest. Muulgas siis, kui eelnõud lugeda, tekib küsimus, kuhu jäid alaealise kohustused, kuhu jäid vanemate õigused, kuhu jäid sündimata laste õigused. Ja vaataks korraga selle siviileõigusliku käsitlust, mis puudutab alaealise tehinguid. Selle esimese punkti osas, mis muutus? Ma olen siin välja joonistanud siis varasemalt kehtinud raseduse katkestamise ja steriliseerimise seaduse sõnastusse tehtud muudatused. Et kui eelnevalt oli selgelt eestkostja nõusolek nõutav, siis see ja tema eestkostja nõusolekul asendus võiga. Ehk siis sisuliselt üldnormiks tehti see, et reeglina ei ole vaja eestkostjat kaasata selle küsimuse juurde. Lõige 3 küll täpsustab, et kui isik alaealine ei ole võimeline kaaluma selle küsimuse poolt ja vastu väiteid vastutustundlikult, siis on soovitav kaasata eestkostja selle küsimuse otsustamisse. Samas minnes edasi, et kui selle eestkostja arvamus on selle günekoloogi seisukohalt vastuolus selle alaealise huvidega või see alaealine ise mõjuval põhjusel, mis iganes siis antud olukorras see võib olla, ei soovi eestkostjat kaasata ka sellisel juhul, ei ole vanema nõusolek nõutav. Ja lähtutakse siis üksnes alaealise enda arvamusest. Seletuskirjal peatudes me näeme seda, et või on ellu kutsutud need muudatused ainult
inimeste või isikute õigustest lähtuvalt. Et igal patsiendil on põhiseadusest tulenev õigus enesemääramisele, õigus, et arst hoiab temale tervishoiuteenuse osutamise käigus teatavaks saanud infosaladuses ja õigus kvaliteetsele ja kättesaadavale tervishoiuteenusele, et kõik see on õige. Aga kui ma seda seletuskirja lugesin, siis ma ei näinud praktiliselt ühtegi kohta, kus oleks räägitud nende abordi olukorras olevate isikute kohustustest, mitte ainult selle alaealise, vaid ka selle meditsiinitöötaja, kindlasti vanemate õigused on jäetud täiesti katmata. Kuid kas võib-olla kõige olulisem punkt on selle sündimata lapse elu küsimus, millel ma lühidalt ka hiljem peatun. Kõigepealt võib-olla alaealise kohustustest, et see nii öelda abordiseadus lähtub või abordiseaduse muutmise seadus õigemini siis lähtub samasugusest loogikast või mõttelaadist nagu uus lastekaitse seadus, kui mis siis jõustub järgmisest aastast, et kehtiv kuni selle aasta lõpuni kehtiv lastekaitse seadus räägib paljudes kohtades alaealise kohustustest. Uus seadus täiesti vaikib sellest. Et selles mõttes on need kaks seadust kantud samast mõttelaadist. Aga kui me räägime veel kehtivast selle aasta lõpuni kehtivast lastekaitse seadusest, siis seal on öeldud, et laps peab austama oma vanemaid, ei tohi kahjustada teiste laste ega täiskasvanute seaduslike õigusi ja huve, ja peab hoidma oma tervist ja seda mitte rikkuma, et olla kord ise täisväärtuslik elu jätkaja. Rõhk on siis elu jätkamisel. Ja on arvestatud kindlasti ka lapse kohustustega. Nüüd seda abordi seaduse muutmise seadust lugedes, sarnaselt uuele lastekaitse seadusele on see teema täiesti katmata jäetud. Kahjuks. Laste kohustused seonduvad vanemate õigusega. Vanemate õigusi on puudutatud mitte ainult lastekaitse seaduses, vaid ka alates põhiseadusest. Vanemate õigus ja ühtlasi ka kohustus on lapsi oma lapsi kasvatada. Ja juba põhiseadust välja töötates 90. alguses peeti väga oluliseks seda, et ei saa minna kergekäeliselt üle vanemlike õiguste ja minna nende äravõtmise teed, nagu praegu väga selgelt selle nii-öelda abordiseadusega on mindud. Et Liia Hänni tsitaat siin on kirjas Põhiseaduse Assamblee 30. istungil, et eesmärk, miks põhiseaduse paragraaf 27 lõige 3 selliselt sai sõnastatud, oligi muuhulgas eesmärgiga garanteerida, et vanemlike õiguste äravõtmine ei oleks kergekäeline, vaid ainult erand olukorras. Ja eriti nii olulistes küsimustes nagu abort. Nüüd ilmselt on seda seaduse eelnõu seletuskirja lugedes on väga teravalt hakkab silma seda, et eeldatakse, et arst, künekoloog siis teab automaatselt paremini, mis on sellel alaealise huvides. Seda ei saa eeldada. Seda peab iga kord kaaluma ja põhistama. Ja selleks on minu arust kõige parem instants jätkuvalt, nagu vana redaktsioon seaduses ütles, kohus. Kohus ei ole ka iseseisev ekspert, ta võib vastav ala eksperte kaasata. Künekoloog ei ole psühholoog, künekoloog ei ole vanem, ta ei tea neid tehiolusid, seda ajalugu, ta ei ole kasvatanud seda last sünnist alates, ei ole hoolitsenud tema eest, ei ole elanud neid raskeid ja rõõme koos üle,
see ajalooline taust on väga oluline selleks, et andmaks adekvaatset hinnangut ka selle abordi küsimuses. Nüüd õiguskantslerid on abordi teemal korduvalt sõna võtnud. Indrek Teder võib-olla viimati Allar Jõks mõnevõra varem 2002. aastal, aga kui esmalt peatuda Indrek Tederi seisukohtadel, siis on pehmelt öeldes üllatav, kuidas võib nii kardinaalselt erinevatele seisukohtadele selles küsimuses asuda. Et kui 2009 ütleb ta, et põhiseadus nõuab, et alaealistele osutatavate tervishoiuteenuste puhul tuleb kindlasti saada kõigiks sekkumisteks iga kord vanema nõusolek, siis 5 aastat hiljem ütleb ta, et nõue, et alaealistele ei tohi aborti teha ilma nende vanema nõusolekuta, on põhiseadusega vastuolus. See ei ole kuidagi loogiliselt seletatav. Et õiguskantsler on eeldanud, et alaealiste vaba eneseteostusõigus kaalub üles vanemate õiguse, aga seda ei saa eeldada, seda peab igakordselt põhistama, hindama. Kui peatuda korra veel selle seaduse seletuskirjal, siis muulgas on öelda, et oluline on, et nõustamise käigus oleks tagatud nõustamise tasakaalustatus. Kui vanemaid ei kaasata, kuidas saab väita, et see on tasakaalustatud? Ja samas on öelda, et puuduvad Eestis teostatud uuringud, mis oleks uurinud vanemate reaktsiooni alaealise rasedusele. Jällegi, kui ei ole uuritud vanemate reaktsiooni siin regioonis, vaid on lähtatud mingitest kauge maa uuringutest selles küsimuses, siis mis ei pruugi üldse meile kohalduda, siis ma arvan, et see ei ole piisavalt läbimõeldud muudatus nii olulises küsimuses. Ja ühtlasi tekib küsimus siin kolmanda punkti juures, et kuidas on see seletatav, et me läheme vanema nõusolekust üle, kui teiste tervishoiuteenuste puhul, nii palju kui ma olen arstidelt kuulnud, muulgas lastearstidelt, et see on reegel, et vanemat alati kaasatakse, et olgu see suguhaigused, alkoholi, joove, narkosõltuvus. Et kui me räägime siin inimese tapmisest, siis see ei ole piisavalt tähtis küsimus, millal vanemat kaasata. Ja tapmisest rääkides, et sündimata laste õiguste küsimus selle küsimuse juures on vast kõige olulisem. Et põhiseadus ütleb, et igaühel on õigus elule, seda õigust kaitseb seadus, meelevaldselt ei tohi kelleltki elu võtta. Õiguskantsler Allar Jõks on öelnud väga selgelt, et loote arengu etapid ei mõjuta mingil määral loote inimeseks olemist, tema inimväärukuse olemasolu, tema inimõigusi, muulgas neid, mis tulevad põhiseaduse paragrafis 16. Õiguslikult on asi üpris selge. Tegemist on inimesega. Nüüd lapse tehingute õigusliku regulatsioon üldiselt. See on võib-olla meediast kõige rohkem läbi käinud, et sellistes küsimustes nagu valimine või alkoholi, tubaka ostmine, nende puhul me eeldame, et inimene ei ole küps sellist otsust tegema. Aga alaealise abordi puhul miski pärast on lähtutud nüüd eeldusest, et ta seda on. Et see on nagu erandi tegemine reegliks. Ma möönan, on erandlike asjaolusid, mida tuleb arvestada. Aga me ei saa minna elementaarsest eestkoste ja vanema õigusest
oma last kasvatada, sõna sekka öelda selles küsimuses mööda. Kokkuvõtteks tahan öelda seda, et on ilmselgelt selle abordiseaduse muutmisega mindud vanemlike õiguste äravõtmise teed sellises ulatuses, et võib väita, et see on põhiseadusega vastuolus. Reeglina peaks see nõusolek alati olemas olema. Erandlikel asjaoludel tuleb kaasata kohus, kes kaasab siis nagu vastava ala eksperte, psühholooge. Parandage mind, kui ma eksin, aga minu aru saame, et künekoloogid tegelevad natuke teiste küsimustega, kui sellistele küsimustele hinnangu andmisega. Et see on eelkõige moraaliõiguslik küsimus, mitte niivõrd meditsiiniline. Ja lõpuks ka künekoloogid ei tohiks unustada seda arstieetika koodeksit, seda vannet oma algsel kujul, mis sisaldas järgmist tõotust, et I will give no sort of medicine to any pregnant woman with a view to destroy the child. Aitäh!